Hola mi gente, bueno, acá les quiero mostrar cómo identificar si una cadena está para el cambio. En este caso vemos que esta cadena está con la tensión correcta, no está ni muy ajustada ni muy floja. De lejos así se ve un poco mejor. Está con la tensión correcta, podría estar un poquitito más ajustada, pero así está bien. Pero aparte de que está seca, ¿no? Al girar se escucha el estralo ese, el crujido, y se ve que no está muy tirada. Y también cuando tiene todo este juego de la cadena, quiere decir que ya está para el cambio. En este caso la cadena sí está para el cambio, pero la corona todavía está bastante entera. Pero igual, una vez que decidan cambiar la cadena, es recomendable cambiar con el kit completo: corona, piñón y cadena.